O pathor wngjak khai belai kheno kosto wngo, bemar sitra. Pathor o bo bithi chakhai hamnai. Yago phadi bwskang wngkha gana o khe. মনুশ্রীর কাছে আর 15 দিন আছে। মনুশ্রীর কাছে মাত্র 15 দিন আছে, আর মাত্র হাতে গোনা 15 দিন, আরও নাকি 10 কোটি টাকার দরকার। Tabuk social media o o takhuk khoroksa mar kheno viral wng tongo. Tamni bagwi viral wng, tai tangwi viral wng, jodi norok kaham hamya saimano muchung khe video no paiyasak jora naidi. Tai jodi norok ani video nai chajak tongkha ba ani video no like khaidi, tai channel no subscribe khaidi, phaikhe chwng ta kaham hamya saimanlaiano. Norok jotono saimano je bohok bisingo pathor wngkha khe obo bwswk rok bemar sitra tai borokno bwswk kosto eba tekto rw. Obo hamna khe matro ekta lama se operation khaidi, phiya tabuk takhuk khoroksa social media mar kheno viral wng tongo, tamoni hinkhe bo o jaga sakha je bohogo pathor wngkha khe operation khai kharino bithi chama bai simi ham thango, mane obo o bithi rok bolongo no manthogo, o mai ta hinkhe tabuk norok bini video kaham khe nai naidi. Jotono no haino hai lamsogo ani channel nai tongnai tei ani follower tei viewers rokno. Tamni hinkhe tini belai kheno ano swngmani balokha pathor. O pathor wngjaknai belai kheno kosto bo manwi tongbai khena, pathor wngjaknai rok tamo wng abo ang nang sanai baksa bisima sajago, bohok sajago abo hai wngo jar pathor wngjaknai rok. Hinkhe oboni bagwino norok belai kheno chana bo muchung khna pathor wngjaknai rok. Aboni bagwi phunukna bagwi ang tini phai tongo norokno o bithino ang phunuknai. O pathor wngjak khai belai kheno kosto wngo, bemar sitra. Hinkhe norokno ang ta phunuknai pathor o bo bithi chakhai hamnai. Yago phadi bwskang wngkha gana o khe turi ang borokno phunuknai. Mo hinkhe pathorni bithi. Mo hinkhe pathorni bithi, mo hinkhe korai sembuk. Korai sembuk bai tal misri bazaro mano tal misri. O korai sembuk bai tal misri. Hinkhe mono nwng phunya di, mo hinkhe korai sembuk phunya hakhe moi twi ya wngkha togwi na di. Yang ta tok di, yang twi odek ta nari. Mo yarungno jotono sui kwchwng khaina rak di. Kwchwng khaina gwi tok di. Togwi waisa kwsa khe hul di, kwsa khe twi kisa na di. Twi kisa na khe o twi o tamo tal misri swkang norok mix khai pai di. Tal misri mix khai gura khaiwi goli riwi mo togwi norok mo yarung bai khaiwi norok a jaga o moni ros na di. Ros na hawi tam khainai, norok ros na hawi cha nungmani cup. O cha nungmani cup bai norok phungo kapsa kapsa nungdi, mai chaya swkang, jaro pathor wngjaknai rok. Norok bisis ni nungna nangla, 18 hoito 20 din norok kisa kosto khai tongdi, nungdi o bithino, hingkai norok holi wano, ba jodi no soi soi nongni, jodi no bohogo ba pathor jodi khajak hinkhe o pathor aste aste gelwi thanai, hingkai tei swtwi phuru rogo phainani phaio, o wngkha jaro pathor wngjaknai rok bithi rok chakhe, hingkai norok chanani bagwi ta pokdi norokno, norok swngmani bagwino ang tini belai kheno kosto khaiwi norokno phunukna bagwi phaijak. Hingkai nukbai kheno jotono mo hingke korai sembuk. Tesa sanai mo hingke korai sembuk. Korai sembuk bai tal misri no norok mix khaiwi cha nungmani cup, glass bai norok mai chaya swkang nungdi. 18 hoito 20 din norok use khaina nangnai, nungna nangnai, nungmani pore norok phol manai, jara pathor wngjaknai rok. Hingkai norok mo jara ani video nai tongnai rok norok skip ta khaidi, tani ta naidi, kisa phano ta tandi, skip ta khaidi, norok bujiya wngnai. Aboni bagwi ang norok request khaio, norok video naikhe full video naidi, chesta khaidi nainani bagwi. Hingkai nukbai kheno jotono ani video tini wngkha pathorni bithi. Norok swngmani bagwino o video no ang ma khaikha. Hingkai norok ani video no nukbai kheno jotono jara nai tongnai rok share khainai rok ta pokdi. Hingke share khaikhe teibo chini borok rok nukthun. Baksa baksa pathor wngjagwi rang puisa kwrwi operation rok khainani rang puisa kwrwini bagwi khaimaya wng tongo. Hingke mo nungwi phano jara jodi no sak kwthang no khe hamwi thangano. Aboni bagwi no norok no ang koyo, jara video naino like wngko share khaidi video no, share khaikhe like comment khaidi, share khaidi. Tini joto aswk stu, jotono no haino hai sari kaham. Norok le o kokno bwswk jora tei kubui wngjak je omai omai khe khai wngkha kha khe pathor bohok bisingni pathor hamwi thanai comment o sana ta pokdi pharingwi tini dui number eba second topic phai chwng thalai sinai. Norok jotono saimano je Manusiri sabo tai bo tamo bwntwi rok bemar sitra manjak. Hinkhe bini rok bemar sitra hamrwna khe 18 CR eba 18 crore nango, phiya tabuk phano bini 18 crore rang jugar wngya kho matro tabuk jora tei bo 5 koti se kho bini rang, hinkhe tai 10 koti bai khe manai 15 din ni bisingo. Tabuk abono tei nokni borok tei buma buphasong tei lukurok mar kheno uana laijak, tamoni hinkhe 15 din ni bisingo bono a injection eba suchi rwmaya khe bo o naithok swngcharno yakhar thang paisinai eba thwisinai. Hinkhe obono tei tabuk nokni borok tei buma buphasong mar kheno uana chinta o kwlaijak, tamoni hinkhe tai 10 koti bo jaga manai, obo bukhuk bai se 10 koti, obono collect khaina thangkha eba ajina thangkha onek kosto hediba, hinkhe tabuk obono tei video kaisa nai nailai di norok. মনুশ্রীর কাছে আর 15 দিন আছে। মনুশ্রীর কাছে মাত্র 15 দিন আছে। আর মাত্র হাতে গোনা 15 দিন। আরও নাকি 10 কোটি টাকার দরকার। এখন রাজা সাহার একটা লাইভ দেখলাম, উদয়পুর মাতাবাড়িতে মনুশ্রীর লেগে পূজা দেওয়া হইতেছে। 15 দিনে 10 কোটি টাকা জোগাড় করণ কি সম্ভব? মনুশ্রীর মা বাবা নাকি চিৎকার করে কান্না করতেছে। 10 কোটি টাকা 15 দিনে জোগাড় করা কি সম্ভব? আজকে একটা মাস ধরে রাজ্যের মানুষ বাচ্চাটারে বাঁচানোর লেগে অনেক চেষ্টা করছে, অনেক চেষ্টা করছে, অনেক দিছে, দিতাছে এখন অবধি। সরকার কি করতেছে? স্বাস্থ্যমন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী কি করতেছে? আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে স্বাস্থ্যমন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী কি করতেছে? ঘুরতেছে, রিল বানাইতেছে, ইয়ানো যাইতেছে, হিয়ানো যাইতেছে, বাজে ফালতু মন্তব্য করতেছে, এনো দাঁড়ায়, এনো দাঁড়ায় ফালতু ফালতু কথা কইতেছে, মন কি বাতে যাইতেছে। আজকে হাইসা হাইসা ভাষণ দিতেছে মন কি বাতে। স্বাস্থ্যমন্ত্রী ত্রিপুরার, যেখানে স্বাস্থ্যমন্ত্রী ভাষণের ভিতরে কয়, অসম্ভব চিকিৎসাও নাকি জীবিতে সম্ভব করানো হয়। তাইলে কিল্লিগা বাচ্চাটার অহনো অবধি চিকিৎসা শুরু হইছে না? আমরার জিবি হসপিটালে নাকি অসম্ভব চিকিৎসাও নাকি সম্ভব করানো হয়। Super speciality hospital, সব ধরনের চিকিৎসা নাকি আমাদের জিবি হসপিটালে হয়। এত মিথ্যা কথা, এত মিছাখুর একটা মুখ্যমন্ত্রী, যে মিছা কথার ফুলঝুরি ছাড়ে ভাষণের ভিতরে, লজ্জা লাগে না হাসতে? স্বাস্থ্যমন্ত্রী হিসাবে হাসতে লজ্জা লাগে না? একটা বাবা মা দিল্লি গিয়া ভিক্ষা খুঁজতাছে, দিল্লি গিয়া ইন্ডিয়া গেটের সামনে গিয়া চান্দা তুলতাছে, লজ্জা লাগে না? তখন ত্রিপুরার নাম, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার নাম বদনাম হইতেছে না? হইতেছে না? মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে লজ্জা লাগে না? ছোট্ট একটা বাচ্চা প্রাণটা যায় যায় অবস্থা, মুখ্যমন্ত্রী, স্বাস্থ্যমন্ত্রী গিয়া মন কি বাত শুনে, ধ্যাৎ! লজ্জা লাগে না হাসতে? বিন্দুমাত্র লজ্জা নাই, পরোয়া নাই। বাচ্চাটা যে মরণ পথে, 15টা দিন আছে, একটা মাস নষ্ট করা হইছে কি কারণে? লম্বডি লম্বডি ভাষণ দেওয়ানোর সময় লজ্জা লাগে না? লজ্জা লাগে না? PM care fund থেকে, CM care fund থেকে বাচ্চাটারে বাঁচান যায় না, মরণের অপেক্ষা করতেছে স্বাস্থ্যমন্ত্রী। হ্যাঁ, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ স্বাস্থ্যমন্ত্রীর বাড়ির সামনে গিয়ে ধর্ণা দেওয়ান উচিত, আন্দোলন করানো উচিত। যেভাবে যন্তর মন্তরে আন্দোলন হইছে, পদত্যাগ করছে শিক্ষামন্ত্রী, সেইভাবে ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী, ত্রিপুরার স্বাস্থ্যমন্ত্রী, তাইনের ইয়ের লেগা, পদত্যাগের লেগা স্বাস্থ্যমন্ত্রীর বাড়ির সামনে, আমাদের সেক্রেটারিয়েটের সামনে গিয়া ধর্ণা দেওয়ান উচিত, আন্দোলন করানো উচিত। এটিরে এইভাবে টাইনা হেছড়ে গদিতে নামানো উচিত। যিনি মিছাখুর মুখ্যমন্ত্রী, মিছাখুর স্বাস্থ্যমন্ত্রী, যারা শুধু মিথ্যা কথা কয়, মিথ্যার আড়ালে ইয়ে করতেছে, রাজনীতি করতেছে। এইটুকু একটা বাচ্চার লিগিয়া বাঁচাইতে এত দিন লাগে, আরো 10 কোটি টাকার দরকার। শুনতাছে, এক কানেদা শুনতাছে, এক কানেদা বাইর করে দিতেছে। কি লিগা? সব না বলে জিবিতে হসপিটালে নাকি সব কি অসম্ভব রোগ নাকি সে সম্ভব হয়, চিকিৎসা করা হয়? কি লিগা তাহলে করাইতেছে না? ছি! সবাই মিল্লা গিয়ে স্বাস্থ্যমন্ত্রীর পদত্যাগের দাবি করো, সবাই মিল্লা গিয়ে স্বাস্থ্যমন্ত্রীর বাড়ির সামনে আন্দোলন করো, যাতে 3 দিনের ভিতরে যাতে মনুশ্রীরে ইঞ্জেকশন দেওয়ানোর ব্যবস্থা করে, নাইলে যাতে পদত্যাগ করে, এইভাবে যাতে বাচ্চাটিরে না মারে। নির্লজ্জ একটা। Kha khaio norokbo video nugwi kaham hamya sai mankha na, hwnkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongnairok hambai.